banyak nih. Hari Minggu guys. Di situ guys, situ ada rusa. Jadi kita bisa berfoto dan ngasih makan kalau ada sih. Kita kesana guys ya. Nih guys, suasananya ini cafe guys. Biasanya kalau malam banyak gitu orang kesini. Berhubung bulan puasa ya guys, jadi sepi. Sudah payah, sudah lelah letih ini puasa guys. Jadi udah payah. Sekian video dari aku. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Okay.